Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Magdawat tayo, ti kaasi, ti Apo, ti panagdaydayaw, ken panagyaman tayo, itang anasantuan ngal daw na. Magdawat tayo ti pakaasi, iti panangsarangat tayo, ti panakariribok, danag ken buteng tapno agkam matalag tayo nga kankanayon iti kaasi na kadagito nga panawon ti pandemya. Ito dawatan tayo dagiti pampamilya, dagiti agtutubo ken ububing babaket ken lalakay. Agdawat tayo iti kapya iti sangalubungan, ti pannilaw kadagiti dadaulo tayo. Idadawatan tayo dagiti amin apimusayan. Ada tayo iti may ka-25 nga Domingo ti ordinaryo a panawan, di agsarday, baybayabayan, kibkibinan, kadkadwaan na tayo ti Apo. Agbabawi tayo karagiti basbasol tayo, tapno may karito ang makiranod karagiti na santuan a misteryo. Agkompesarak iti Dios aman nakabalin amin, kan karakayumat kakabsat, tasyak nakabasulat, iti panunot sao aramid ikan liway ko, basol ko, nay. Sumagpakpakasyak ken Santa Maria agnanayon na Birhen, karagiti amin nga anghel ken sa santo, ken karakayumat kakabsat, ikakaasid kuma iti Apo tayo a Dios. Kasyan na kami, Apo, pakawanam dagiti basbasol mi, katalaan na kamamin ngay turong iti biyag nga agnanayon. Apo, kasyan na kami. Kristo, kasyan na kami. Apo, kasyan na kami. Irayrayo tayo ti Diyos, ikanta tayo ti Gloriana. Gloria iti Dios Ama, ikangatwan. Gloria iti Dios Anak, anay langitan. Gloria iti Espiritu, anay santuan. Gloria kapya kadagiti amin at tao, anaimbagti anagnaknaken. Daydayawen ka agrupap kam ken ka, agyaman kam ken ka, gapoy ti dayag mo anay langita. Gloria iti Dios Ama, ti kangatwa. Gloria iti Dios Anak, anay langita. Gloria iti Espiritu, para santuan. Gloria iti Dios, ti kangatwa. Apo Jesucristo, bugbugtong na anak, Cordero iti Dios, anak ti Ama, punasen ti basbaso ti lubo, kaasyan na kami. Awatem to'y araraw mi, sika asitutuga
iti makannawan ti Diyos Ama, kaasyan na kami, denggem to'y arararami. Gloria iti Diyos Ama, ti kangatuan. Gloria iti Diyos Anak, anay langita. Gloria iti Espiritu, anay sa Gloria iti Diyos, ikangatuan. Gloria sa kumararag tayo, apoy naramid mo ati kangatuan, kang runan alinteg, isu ti linteg ti ayat. Tulungan na kam kadi nga agayat ken ka, ken iti padami a tao, tapno magunod mi ti agnanay na biyag. Gapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi, isu ang magipagbiag ken magipagari ken ka, ken iti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon awan tinggana. Ti may basa na adaw ti libro ti kinasirib. Kuda dagiti nadangkes at tao. Laped tayo dagiti nalinteg at tao. Iti panangipatungpal tayo kadagiti panggep tayo. Isu amang kita tayo iti napintas agundaway. Amang paksyat kadakwada. Pabasulan da tayo amang labsing iti linteg ni Moises. Ken mangsalungasing iti kanawidan tayo. Ngem kitain tayo nupudno ti bagbagada. Kitain tayo ti mapasamak intundumteng ti papatayda. Nupudno dagiti nalinteg ket anak ti Dios. Ispalen to ida ti Dios dagiti kabusorda. Suoten tayo ngarod ida. Ranggasan ken parigaten tayo ida. Kitain tayo man no sa dino ti pagpatinggaan, ti kinaanos ken kinamanagparaborda. Ipakita yu ida ti nakababain nga ipapatay. Total, kunada asalakniban ida ti Diyos. Ti sao ti Apo. Ti Apo salakniban nak. Isalakan nak o Diyos, babaen ti panakabalin mo. Ispalen nak, babaen ti bileg mo. Denggem o Diyos ti kararag ko, timudem dagitoy balikas ko. Dagiti natangsit at tao umayda karauten. Dagiti naranggas at tao panggepdak apatayen. Didain kan kano ti Diyos. Amok ti Diyos ti tumulong kanyak, at ti Apo salakniban nak. Siraragsakto amang ipaay iti daton kuken ka, agyaman ak tuken ka, o Apo tanaimbag ka.
Ti may basa na adaw ti surat ni San Santiago. Iti sa dinumanayan ti apas ken panagbibinunggoy, masarakan met ti di panagtutunos ken amin nakita ti kinadakes. Ngem umanaunay, nasinaw ken awan mulit na, ti kinasirib nga gapo iti ngato. Natal na, nalumamay ken mannakigayen. Manakipagrik na kitagbunga iti nasayaat nga aramid. Di mangidumduma ken di agin kukuna. Kiniambagmet tapiten dagiti mamagkakapya. Kadagiti bukel nga itukitda itinagan ti kapya. Anya ti pagtaudan dagiti panagaapa ken panagriririyo. Agapuda kadagiti dakes at arigagay akanayon ngagbibinusor iti onegyo. Kalikaguman nyo ti maadaan kadagiti banbanag ngem diyo pat tagikwaida. Ket sidadaan kayo a pumatay. Naagom kayo ngem awan magunudyo. Isut gapuna a makiriri ken makikabil kayo. Diyo maala ti kayatyo gapu ta di kay met agdawat iti Dios. Ket nagdawat kayo, awan maawat yo. Ngamin, dakes ti panggepyo. Dagiti laing agpaay ti pagragsakan nyo, ti dawaten nyo. Ti sao ti Apo. Indah kanta, haleluya. Ini bulan indah kanta, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Ini bukti gloria na datay amin aparswa. Ini dagain dakanta. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na adaw itinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Marcos. Pimanaw da Jesus ken dagiti adalan na itiday ta alugar ket limasat da idiay Galilea. Kayat ni Jesus asa na maamuan dagiti tattao ti ayan na agsipud tamadama nga isursura na daytoy kadagiti adalan na. Dandanin mayawat ti anak ti tao kadagiti tattao amang papatay to kenkwana. Nupay kasta agungar to iti maikatlo nga aldaw. Saan anaawatan dagiti adalan na daytoy asinauna. Ngam nagamakda nga agsaludsod kenkwana. Dimteng da ijay Kapernaum ket idi addadan iti balay sinaludsod na Jesus kadakwada. Anya ti pagsusupyatan niyo iti dalan ngem saan da nagtagtagari tapud numet ang nagsusupyatan da no siya sino kadakwada ti
ti kang runaan. Dimteng da idiay Kapernaum, ket idi nagtugaw ni Jesus, inayaban na dagiti 12 adalan na, sana kinuna kadakwada. Ti agtarigagay nga isu ti umuna, masapul nga agpaudi, ket agserbi iti amin. Nangala iti maysa nga ubing, pinagtakder na iti sangwanan da. Kalpasan na, sinaklot na, sana kinuna. Ti umawat, iti maysa, kadagiti kakastoy nga ubing, gapo kaniyak, siyak, ti awaten na. Ket ti umawat kaniyak, saan lang asyak, ti awaten na, no di pa'y ket, ti nangibaon kaniyak. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ay ayatek, magkakabsat ko kan Apo tayo nga Hesu Kristo. No, idi napan a Domingo, ti isuro kada tayo, dagiti maibasa, ket maipapan iti panang bigbig tayo ti kaadda ti Dios iti padatay nga tao ken ti panagbalin tayo a Jesus iti padatay nga tao, panagbaklay iti krus, pananglaksid, pananglipat iti bagi, isusurot ken ni Apo Jesus. Ta isuket nga rod ti Mesías katimpakdaar ni Pedro kay papanan na ti panagserbi. Ada plano nga imayan na nga tungpalan, ada misyon nga umay na ibanag na iparangarang ti kinasya sino na ngam dayta nga kinasya sino na kas Mesías san nga isu ti mangitalo ken kuana ken mangidumduma ken kuana madadakit di nga dita umuna nga daras ibagana imay tapno agtuok ken matay. Uray no isu ti anak ti Dios, uray no isu ti Mesías, ibilang dagiti Hudyo nga ti umay nga Mesías ket liberator, mangwaya-waya kadagiti aming nga pakatuukan ken pakarigatan nangron ti panangsakop kadakwada ti maysa nga pagilian imperyo ti Roma anang sakop kadakwada. Pagarupanda nga imayan dati nga Mesías nga mangalutot kadakwadan, mangwaya-waya, manipod kadagiti pakatuukan ken pakarigatan. Mas la magic. Adu ti milagro nga nararamid na. Pinakan na ti rinibribo nga tattao, adadtuyan ti solusyon. Salamat ti panang ipagarup tayo nga adadtuyan ti solusyon. Maglualo tayo, awanton ti parikutan. Ngam si papakumbaba, ibaga, kanibaskag na umuna nga gundaway, mapapatay ito. Kadagiti ima, dagiti panguluan, ti pamatida, ti may kadwa nga gundaway, kastoy manen, pasengkedan na, ibagana, ibagbaganan kadagiti adalan na may kadwa, bali mamitlo, adadakit din ati ininot nga dalandan nga agturong, mapandan umas asidig da iti Jerusalem. Ket no kasano nga umas asidig, dahil nga pagturungan da, pakatungpalan ti misyon na, may kadwa nga daras, adanto pa'y may katlo, mga sigida nga ito may nga Domingo, dalibtawan tayo nga Domingo, then dajiton may kaalo nga punto. Kung makita tayo nga, adda sursurutan na nga urnos, umuna nga may basa, idinapan nga Domingo, may papan iti adipan na matutuok, umuna nga may basa ita, naggapukin ni Isayas, tatamat may papan iti nalintag a tao nga matutuok ken agsagsagaba, libro ti kinasirib met, ti nakaadawan na,
So tinay pakdar no siya sino tao uray ta nasingpet uray ta nalintag suoten tayo. Mabalin manan nga dayta nga espiritu kadagiti amin nga pakarikutan ken pakarigatan suot nga sarangten tistingan na ti pamati tayo ken panagtalagtay ken Apo Dios no dakired tayo iti baet iti adu nga pakarigatan ken pakadagsenan ket pasengkedan latta ni Apo Hesus pasengkedan na latta nga isu ti nakaisangaratan na ngumayag tuo ti may kadwa nga maibasa tentang saritaan namet ti sirib nga naggapudyay ngato ken ti sirib diti daga taudan ti apas kung kunana dituyon kada panagaapa kada panagsususik talaga idinto nga di na minsan met alwadan tadagiti sanikwa mangiyo awan ti kinabak ng demonyo no saan nga maalwadan ketataken nanangrunan idimbaganan nga nupudnong adda pamati tayo paneknekan ken pasengkedan tayo babaan iti nasayaat nga aramid may kadwa nga daras nga ipakdaar na dayta adamanen adal no idi damo ket ibagana kini Pedro nga daytoy ti immayan na adaywanak Satanas saan nga gaputa isu ti Mesías ket awanen ti iseserrek dagiti amin nga parikot panagbaklay iti krus panagbrigat ket misyon dapat pateg ti panagtulnog na aramiden kan ibanag na rajay gapo iti ayak itatamet in may isu ti Mesías isu ti anak ti Dios mapanagtuok madamamet nga pag agpapatangdan niya ti pagpapayan niya ayati pakakumikuman niyo niya ti pagtaudan o dati saludsudan ni Apo Isus kadakwada aniya ti nagsusupyatan niyo iti dalan mayat met dayta nga saludsud ang kanan ti aniya ti nagsusupyatan niyo duno kanan ket maamiris tayo dagiti puon ken gapu ti pagsusupyatan dan no sinno ti kang runaan may samanen nga parikot iti panagbiag tayo dayta ni San Pablo nagkit aniya aya ti pagtaudan dagiti panagaapa ken panagriririyo aggapuda kadagiti dakes a tarigagay akanayon nga agbinbinusor iti unegyo iti kaungganyo at the resiris pinalalaing ka dayta nga misyakon paiso na ya ti coordinator apay di dapay apan dapay overpassan da tao kakasi nga jat pinababa ng ngatangam dayta ting kamkamang na dayta pay kita nya amin no nagbalinditan nga pinangato ti isbo kunada na dumatan tinang sa tapay kita yo kedata direct hit manan dato yan. Pisikala may mayatan. O gaapa dati ayuda. May padapadaan nyo talo nga salo pakisagalong. Nana, may sakang agbibiyag. Diabetic ka pa'y. Kasano nga mangalngal mo talo asalo pabagas. Dato ka dosi ti pinuto na inem ti malnoris. Magkiangat ka. Padapadaan nyo. Idubli ko na ti itud. Kanyanan. 5 salop kanya na, sanga salop king ka, adu-da nga mangan. Ay, pada-padaan nyo, agpapada tayo mami. Nga taga-bayogaw iste, apay kiwang ka. Ano ko naman kumana pa. Kasyan na kami, kaya taga-isti. Bayogaw iste. Kamno na duma. Laa, amirisin nyo ti pag-aangatan. Puon ti piyas, puon ti karamay, puon ti kamantires, umanay nga pag-aangatan. Wano, pega po lang na, tahaloblaks ti balayman ka, ti balayman, apay aday bagbagak ka, umanay nga pag-aangatan. Tatarigaga, bakak to dayta, umay la ko matiliksyonan, swirtim, tadi lang pa yung umay tiliksyonan, abakang kanto. Wano saan mat,
Mabuti niya nobyo na, si kalati nagwapo ti nobyo na, danto mo nobyo. Buti lang, aming nga dakas nga tarigagay. Amiris niyo, kakarwanan ang pinabaanang. Mga lang nga pinabaanangan, pe no nakadanong ka di Amerika, kasi siya ka nakadanon ako di moonwalk. Kung na naman tayo, moonwalk. Moon, nakapana ko niya moonwalk. Agasum, ita, laa. Nya dagitiga po ti pagpangpangatuan ti timidyo. Lama, sila datugkal na di jay timid na. Pinna nga to. Magna nga mapan magkimisa ko. No dumamat, agin pa babamat, nakadumog, nakaapot pa ti ima, magnapin. Masimbalod kan to lang ata dita. Kidim-kidim ba yung luluwalo rosaryo mo na may simbalod ka tatamarbata mawarata timid mo. Kita am na nagduma. Taga ano ka? Sino ka? Ama mo ta dumngag ti protokol? Nagado nagaapa nga kakaruba gaputi kasta. Siyak ti BHW. Ay, apo kayo sumaganti karyeran. Iti karyeran. Nakakaputi. Maawan na ibus ka no ti pipiin akin nala na rin nangisi nga silupin ti basura. Iso kas lalaki garudan apo kasyan na kami. Slabi mango na natayon. Magkita. Mangkitaan nyo ka nyari giti pagtina. Abay! Kaya dito eh. Dito tinagkabukbutang na eh. Baga na dito yan. No di awatan dagiti kas kadakwada. Ubing. Nya ti ubing, awan nadal na, awang kwarta na, ubing, awang gaway na, dagiti mangawat, dagiti kas kadakwada. Sinti ubing, ibagana ti ubing kada yan, napanglaw, awang pela tinakom na, awang pela ti may ropir na, tadi pala awang kwarta, dagiti mangawat. Yun, hamong awatan, hamo lang orog ngay nawatan, gabulatan nakapangpanglawan, nagbasi nga tao, nakaluklukmag. Ano na nga napintas, ano na nga nabaanang, linais-lais mo, di mo inawat, linais-lais mo, sino ka kuma? Ay, daytan. Ingkas jay mo na po'y susun. Siguro nga, no, gapulatan na baanang kan, ka ada, layam nga manglalais kun mang tagtagibasit. Gapulata dadagiti na danon mo kun nalaingkan dadala nga mga mang tagtagibasit. Padar, da kami dagiti kwa kano masapul da kami. Hangga masapul. Delikado. Kasi nga diyan, amam no padar no kwa yaban na kami laan. No masapul mo padar ko may kalaan ka na kami. Ay delikado. Yun nga diyan. Antay mapupuutan, nadaduma. Adala ba si termino tayo na Ilocano, nakaraman na baed. Ada ka basi napaddakan na. Ang mapuputan talaga nga dyan. Kada gito pa nga panahon makita tayo, no, kitaan tayo, titumunggal maysa, agkasapulan, iti panakaawat, iti panagayat, at dayta. Isuro na tayo, iti napakumbaba nga panagserbi. Dagiti titulo ni Apo Jesus, isu ti anak ti Dios. Dayta. Umuna nga leksyon, masapul nga agpakumbaba tayo. Masapul. Tunog balintay ka nga umuna, baling nga kangrunaan, nga kasla nagsusupyatan da. Agbalin tayo nga napakumbaba. Agserbi tayo nga itad tayo jay bagi tayo. Iti panirigan ni Apo Jesus, ti kinatanok, ket makita, babaan, iti si aayat nga panangawat, panangpasangbay, panagserbi,
kadagiti nababa, kadagiti awan ang gaway. Nyaman ti kulurda, nyaman ti pulida, nyaman ti pamati da, nyaman ti kultura da, awan ti dasigan. Hindi dyan nga sumber manan. Data ka nga na ikamkamangan, nagyamanan. Uri na ikamkamang laang. Uri no maududi, uri no napanglaw laang, uri na awan ti adal na. Dagijay, ti ubing. Awan natuntun oyan da, awan nagungunod da, awan tinagan da, ubing. Kat ikan tayo, iti panang bigbi. Ano ang pa ito mga naibudi? Yudakes nga tartarikagay tayo nga baling nga nga to, nalalaing. Dahil di tayo mapuputan, ulawan na tayo dahil. Sunte paggapuan, nagitiin napas. Pati pa'y dadaulo ti simbaan di tayo mapuputan. Tangtangadan da ka, ekspektaran da, nga pa'y nariga mo't Antay mo nga agbibiyag para kadagiti sa bali. Nagriga mo di kuna ano agbibiyag ka nga. Kunadan ti manan. Kung kuna na di kung kuna ti taon. Kung kuna ni Apo Diyos. Di mangiturong king ka. Ang di kung kuna. Kunadan ti manan. Suga po na nga paumayan tayo. Ti pada tayo nga tao. Kas iti panang pasangbay ti may isang ubing. Ubing nga ti ubing ka hanam mo mangdasig. Sa tayo mula nakasursuro mangdasig, hindi matangkanan tayo, hindi nataengan tayo. Nilaing ka nga mga rasunan, nang laing ka mangdasig, dato. Nam ubing at dasigan na ubing. Laksi no training mo. Kaya nakpelang kalaglagi pa, man ka nga mapantomip tipon. Kaya kita taga-bayugaw istik, taga-bayugaw istika. Ay, no ko naman ako delikado. Ang ka magitip-tipon karigitisan nga taga-poblasyon. Kada ti poblasyon. Ang ka magitip-tipon ditang nga ba ang kabuang banger dita. Ay dakes, no trinining mo taubing. Taubing nga na mumang dasig. Amin, pasangbayan na. Dala nga da yan natural kinkuha na nga buteng. Muna duman ang muna mo't. Natural, normal lang na yan. Turukad dakabuteng na, dakaamo na. Mamampe namang dasig. Minto na tayo, tanataangan tayo mang dasig. Kat, gaputa mo tayo timang dasig. At talaga tayo, dinasigan. Dinasig, tilubong. Nababala deta. Lost, least, last. Nababa deta. Least, deta. Nababa. Lost. Napukaw datan, naiwawan. Pukaw to ote na deta. Ano, pukaw ti daldalan na deta. Mo ikaskason, napukaw, naiwawa. Last. Ay, kababaan deta, kababaan. Ang dapat na may kapat. Not in the list. Ay, awan di listaan deta. Dagajay gayam. Ti, ipang pangro na tayo. Hindi ako lost, least, last. Tattao nga, lost, least, last. May kapat, not in the list. Una nga ipang pangro na dagiti awan itilistaan. Gasam. Dagiti na nakalista ti aglinya. Dagiti awan dito listaan out. Daitan. Ngam ko na no talaga nga pasuro na tayo na Apo Isus. Kung isuro na Apo Isus, dagijay. Ti baga na nga ipang pangro na tayo. Ngam mangdasdasig tayo mat. Jelam amok, jelagayem ko. Jela na nga to. O kababaen na nga to deta. Kapitana deta. Kapitana, tugaw kayo dito. Sinda dyan. Mga kapitana. O, dita kalatan. Nagdalupisak ka. Malagip yung pwede dyan. Mangdasdasig. Taanda magkas dyan tayo. Tagano na kita. Sino? Taga-poblasyon. Hindi ubingak pa'y. No umay magkipista dagiti taga-ilay. Masanga ilay. Matudas dagiti manok. Ora nga chimpo ti angol na ibos dagiti manok pas na sila naglaba na angol dagiti apaya imay nagipista dagiti bisita. Ngam no sika nga taga baryo ti mapanjaili. Mistake. Hangka nga may parchan ti manok. Kita diyan madasig.
Ada diskriminasyon. Aglalo pa'y tatana. Tatama ti diskriminasyon. Nagapuam. Sa lino tayo mo. Oh, agay sulit ka. Dahil ito talaga. Nagrikot Aguray ka pa'y. Ang mga ano nang yag katibay raws. Dahil tatana. Yung manan di sa baling ang klase diskriminasyonan. Nabaya. Nagka-face ngam datay magkwasum ngaw. Kita ang tataman na balagang ado nga klase ti diskriminasyon datama. Nagkabut-buta. Awan ti romuar. Dagi pa kilatan. Sila magkit-kita ti virus antar. Iso nga masapol nga no kayat tayo ti agbalin nga natanok. Upat nga karit. Tinasken nga awatan tayo, upat nga karit. Umuna, agpapaudi tayo. Ngam sa balimod dati, agpapaudi nga agkomunyon. Sa balimod. Madlawak api da ito yung leader. Basta no komunyon, iso ti maudi. Kasi lala, muna kayo lagta. Muna kayo. Sa balimod. Sa balimod da mo puyo na mo ilang ata maud-udi. Pinauna kami ni Dan, siyak ti maudi, ta siyak ti don, dito yung barangay. Ay, madimi na yun. Ano, namdaya ka na ng sawan na dyan, maudi. Muna kaya latang. Maudi. Panang sikasong ti bagim, kada panang tayo mo, kita umpay, nagitidad duma. Maudi. Siyak to muna. Talaga nga, agpapaudi. May kadwa, agserbi ka, iti amin. Talagang awan ti dasigom, agserbi ka iti amin. May katlo, awatem, dagiti awan maibilang nga awan nagan na awang kaiskan na nababa. Priority. May kapat, sangkang aguray ti subad, ken pan nakabigbig. Nasem na yung nagapa. Sabay! Naitid mo, tayo simbahan, tinaitid ka. Allah ka? Allah ka. Abay, nangangato ti adal mo, abay. Siya, pastoralak ti 25 years, kasi ka. Damdamom lang. Laka mo. Deta. Niya laki din na yan. Nung kitaan tayo. Mamo, mabalin nga. Yaman naman ta, nagbiag ka. Mabalin mo yan nga ikasir. Kung ko natay ka kumadumo ng atawan na, mabalin mo nga ikasir. Na itudking ka, nagita ikaskasir mo, tapno aramatem, iti panagayat mo, iti padam nga tao. Kung ay baga nga, so nga bimanang kateng kay warasan mo. Adaga po na, nagita na italak ng paglaingam, salunat mo, sanikwam, adaga po na. Upak nga karit beta. Nga nasken nga tapno agbalintay nga natanok upat danyeti kanayon ni jiti inaramid ni Apo Isus ang maudi ibilang mo ti bagim nga maudi agserbi ka iti amin awatem dagiti kabababaan di ka mangnamnama di ka mangnamnama, di ka aguray, di ka agtonton, iti subad, iti gunguna, kan iti panakabigbig. Iti mangulaw kada tayo. Ano, danaaramid tayo. Ano pa, siyak. Nasabali pa niya, ay ni apong may apaw. Tinangidunar, tidaga. Ni apong mo. Da kami, kita mo kasla da inaramid mo, apong mo. Ni kiramang ka lang abaod. Ni apong me. So, at ang mumi ko, dagami data, dagati kapilya apo. Inte, di apong me. Naka nagpuyot ka nga agistoryan. Inyang arata ta, ikabil ka ti andas, ta ilibot ka. Makita na doon, mabising. Siya kiday, ti nagsirsirbay nga pastoral. Ay, isumula nga awan tilim maing, tabi no bukudam aming nga laing, siksikala tinalaing. Itam, ada mabalintay nga ikasir. Alaga nga da ti tuntunan na nga isuro.
Ure datoy pandemya nga tata, dagiti agbaling nga Apo Diyos. Taam edi 14. Nagbaling nga Apo Diyos dagiti 49 nga kapitan ti Santa Cruz. Ili si Santa Cruz, ure yun, udira, napitpit amin na sa iro amin nga ute da. Kita agaramid mo tilintag nga sa dala umay ka dito'y simbaan no adda punpon. Agpipiwi sa ano da duman no makakita akti sanggunian nga sala adda no punpon. Kasi la umay lagpaypayapay ti butos. Manirbyusak ng kayo pakawanan. Tatamanan ta sirigman ti failingan o madunto manen. Sur nga datagtaganip ko nga agpasango dagiti mayat nga katoliko nga agsanggunyan. Tamang i-field tayo mat iti 8 nga pagpilyan. Tano tulungan da biyo kini Tesi. Tano din to kidi amin nga agsanggunyan ka. Di talaga nga itandudo naman, ti mabalin nga pangisakit, iti panagserbi, panagkikaysa, kadakwada nga dadaulo, nga apo pakawanam. Da kayo nagkog, sasaokilatan at likudanan. Mabalin, ni Pope Francis, si Bagana, lahan, passing ka na nyo, matakitaan tayo, taaprubaran tayo. Magpapada tayo, mayala na Alfredo ako. Alfredo, birbiro ka dagiti ako like. Dagiti pastoral leader, ngam na yan na. Adda record nga na siya at ti panangidaulo na. Lan. Hangkay mapanagkampanya, hangkay panagiwaras ti 555 kada noodles. Ibagayo lang, apo, butusan da kamay, tag-serbi kamay. Ang kami nga turog, kunay mada. Kita talaga ibaga ni Pope Francis pilyon nyo dagiti pangulo nga talaga nga agserbi mangawat ka dagiti ubing naduman ka no kita amag nyangay ti amamuda nga ta ure ka awantilin na mano tatta kada mayat tatta takwa puro amin dijay video laang ti pagkampanyaan at ang kamakaruar quarantine. Hinapay data, quarantine. Pagkampanya mo, YouTube. YouTube mo na, bata. Talaga. Data, upat nga karit, tanog baling nga natanok. Kat awanti, nagka-pinpintas nga pagtuladan tayo ni Mother Teresa. Nagkanumnumo, nagkababasi. Tika dudumog na, tika luluano. Dahil di nasurok nga 5 feet, ay adada nagbaling nga 3 feet. Ti karurokob na ti panaglualo. Ti karurokob na ti panangawawir, panagserbi, panangasikaso kadagiti masakit. Ti aming nga pakumbaba, may po ni tayat, dagiti imposible. Talaga, ti lubong inawagan na pa yan nga, the living saint, si bibiyag nga santa. Takas taunay ti panakariing tilubong apay daytoy nga babae. Si papakumbaba inted na ti ayat karagi ti Serbian na. Grabe. Grabe nga panagpakumba. Ado nga pamadayaw, ado nga panang bigbig ti inted data natukay launay natignay ti lubong. Ti kasta nga kita ti may nga tao nga gapoy ti ayat kanya po Isus. Nagserbi nga nakapaspas na. Nagayat, kadagiti na panglaw, kadagiti kapapanglawan, ija India. Poorest of the poor, panay na si kaso. Nagmayat ato yung sabaling nga madre. Sinerbyan na nagiti poorest of the poor. So nagbaling mga karit tinsamat simbaan apo sirbyan nagiti riches of the riches. Kabaanangan nagiti ba the rich among the rich. Talagan, kung day nagduman ko rin datayo. Numayan dati nagmayat tibado na, Ma'am, Sir. Numayan dati rute, tagano ka, agpaigid ka. Makaperdi ka ti panagkita, nagiti bisita, agpaigid ka. Nagdakkel nga karit, yung pakita da, ni Mother Teresa. Ni Mother Teresa, nga ti moto, daytoy, nga grupo, lagiti kinapakumbabagat.
Umuna, panagul ulimek. Ti bunga, ti panagul ulimek, panagul ulimek. Ti bunga, ti panagul ulimek, kararag. Ti bunga, ti kararag, pamati. Ti bunga, ti pamati, ayat. Ti bunga, ti panagayat, panagserbi. Ti bunga, ti panagserbi, kapya ken talinaay. Apay nga niya ti gapo dagiti pagriririan nyo kada apas yo napunno ti gubat ken tarigagay. Awan ti talinaay. Tingal dan kanayon nga nakangato ti timid, kanayon nga nakarupanget. Tanapon no ti riribok, napon no ti danag, awan ti talinaay, awan ti kalma. Salag kalma mo ano may ti simbaan ta, simbahan, Apo Diyos, madungsan, maturugan. Maglalo ito na wadama ti sirmonan, katatalnaan, kasasamitan nga balikas nga mangag na. Maturugan. Talaga nga, no, adda ka ti sidong ni Apo Diyos ketal na. Sumadang aginanakan ti kapya. O talaga nga kapya. Kapya. Nga madatal na yung barukong mo talaga. Kita yung moto ni Mother Teresa, ni Santa Teresa, Mother Teresa, ulimat. Kung na naman. Sa puro nga ngamin na talaga nga tal na agbunga ti kinamanagkararag panagipatangkin ni Apo Diyos. Naunag nga panagipatangkin ni Apo Diyos. Kat no darata naunag nga panagipatangkin ni Apo Diyos, pamati ken talag. Kuno dayta nga pamati ken talag, ayat. Kuno dayta nga ayat, panagserbi. Kuno dayta nga panagserbi, tal na. Ngati ada tilubong tayo tata, madandanagan, maner-nervyos, ala, magbaling ka naman nga enhance community quarantine, alatin marayaming nga do kwartana, pandaginatang aming nga lako di cindaan, dua nga lawas ka na, ngante ka na rumwar, sudan tulong nga taagbiag, sudan taagbiagan, piman pa yawan, tiwapan na gatangan, rayon tayo nga matay yun, piman pa datay, awanti pagatas na diyan na pinatay na ginadgad na matun nalpas. Aganad kay pa nga baba na. Ul-ulyan datatan dagiti baba na. Takawan dam ti bisin-bisindahan. So nga kaasi ka pa nga nabaanang. So nagasag kanida no nagkurapay ka taore wangwang di balay ko pinanawak kumaya na kimisa. O may itarayda. Ngam datay atay ado ti itaray na isuhan day may nakimisan ti butong daw may dantukot. So banbantayan da. Banbantayan da sa ni kwada. Tan tata uli-ulian da problema da giti pulis tata. Ulian da giti ulian da mabisin ti tao. Mga daya mapuno ka ti ribok na puno ka ti danag. Talaga. Tay ubing nga inosente manan, adda ka matala na, adda ka babalintay nga kasyan. Masapul garod, may kadwa. No, nyati kaya na nga sa awan tinatanok, upa nga kare, sa tay pampanunutan, datoy moto ni Mother Teresa, kan dagiti mamadre na nga nakadado. Kan may kadwa, magbalintay ko mga napakumbaba iti panunot, iti sao, kan iti aramid. Talaga nga, nung kitaan tayo, dahito ilauna, digdigan tayo nga, parswa tayo laan. Ada Diyos nga na marswa, dagiti adda kada tayo, denggan tayo, ada isuro na, ada iturong na. Amin nga panursuro na. So, sinuksukir tayo nagi panursuro na, tararamidin di kay kayat tayo, nabalintay nga po Diyos. Awato nyo ti kasamiento, hangkay nga aglibin, sa nyo itantan ti bunyag dagiti anak, paunugan nyo ti pamatiyo, adalan nyo ti pamatiyo, denggan nyo ti sao ti Diyos. Baklayom ti kurus mo, sang kagpapaidam, sang kaagim-imot, san lang tabagim. Agserbi ka,
Tabagim, pagdaydayaw kini Apo Diyos, nga tabagim, para latibukod mo nga pagragsakan, daheta. Denggan tayo di kiti suro ti Apo kat, daheta. Lumarigatan tayo nga dungag ti suro nan, awan nakarit, natangset, adola amen. Itaom, aming nga tangtangsitan tayo nga isuro na. So like ko yo tets. Apay ko, glibing kami man na, o sumot ti libin, kasar kami tuman, tistingan mi pa'y naa. Daheta. Hanggang na respeton ti anak dagiti sakramento. Pag kumunyon ka, kumpisar ka pa, di ka pa nagkumpisar, di mo ipirpirit. Ni kumpisar at ti diritson. Na, kino ti suro ti pamatim ko, agpakumbaba ka. Pakumbaba ka. Itaklin mo. Dagiti kinarasim. Tagtalag ka, kan mamati ka. Nga mamin mat, nakitaam kat amin, itunukan, naala tayo di prinsipyo ti lubong, sumutin ti style tayo, sumudengdengan tayo, madula amin kadaanan daytan, dengdengag ka di, pastragag ka di, ti Apo. Masapol, katuntunan tayo, iparangarang tayo, dahito nga panagkamatalag tayo kenkwana, kadahito nga pamati, pataudan na matan. Maging nga, basta no talaga nga daw susto nga talaga mo. Gapo, si Papa kumbaba ka po, denggag Apo ti bilin mo, denggag Apo ti ibagam. Denggag, kita nyo, amin nga babasit. Babasit, uri babasit lang nga bambanag. Panagkararag, panagdengag, panagtalna. Ito pa eh. Uri madama sirmon ka, kinita kayo. Mukti bagbagana si kako, sismis kayo, madama misya. Mukti bagbagana dito. Kita mga makatupunan. Talagang ano kitaan tayo. Di pa nagbiag tayo dito dagan, turungan kitaan tayo, uwan nga agpaiso. Paiso nga nga mamati ak kanyana, paiso nga nga datalag ko kanyana, apay nga rin nga na kita kami nga surusuro, kiti pa nagbiag ko nga, pampanunod ka na prinsipyo ko, diyan magkaykayak ko, diyan may ipagpakayat ko, marigata na nga magitunos, marigata na nga dumngag. Dahil so napasamak ka dadan kineba. Apay nga nga nangang kaimbaga na nga man. So nga napunon to na yan, papabasol ka, gitudtudo ka. Yan ako gusto ka no, natindugo na yun kung kunahan mo ita oras na nalimbuson si ka. Mamati ak iti Diyos Ama, aman na kabalin amin, anamarswa, ilangit kan daga, mamati ak. Magbugto anak natin. At imaw terami ti Espiritu Santo, yan natin Santa Maria. Nasa iti krus natin. Nuwar ti may katlong aldaw, imulit sa dilang, situgaw ti makanawan, ti Diyos Ama, aman na kabalinaan. Ti panagrinanod, dagiti sa santo, ti panakapakawan, dagiti Espiritu. Ti panagkamang tayo ti Diyos nga Ama tayo, dawatan tayo kenkwana, ti kapya, kinalintag, kan pigsa, nga agserbi, ti pada a tao. Tunggal panggap ko na tayo, Apo denggam, ti kararagmi. Ikararagan tayo, ti simbaan tayo, ti Pangulo tayo ni Papa Francisco, dagiti obispo ken papadi, tapno kanayon anatibker ti pammatida, ket nabigsa ang mangirupir ti kapya ken kinalinteg. Dawaten miken ka. Apo denggam ti kararag. Ikararagan tayo dagiti opisyal ti gobyerno tayo, tapno agari ti kinalinteg ken kapya, kadagiti puso ken panunot da, ket si pupudno da nga agtrabaho para kadagiti tattao. Dawaten miken ka. Apo denggam ti kararag. Ikararagan tayo dagiti agsagsagaba, tapno wayawayaan ida ni Apo Jesus,
kadagiti sanaang aparanwayen ti pannakabaybay ketikkan na ida iti puso anapnuan namnama ti biag. Dawaten miken ka. Mapudinggam ti kararagan. Ikararagan tayo ti parokya tayo, tapno kanayon nga adda kada tayo ti puso nga agserbi, ket maidasig tayo akang runaan iti pagarian ti Diyos. Dawaten miken ka. Mapudinggam ti kararagan. Ikararagan tayo dagiti imunan a pimusay, tapno pakawanen idan ti Diyos, kadagiti anyaman a nagbasulan da, ket makiranod dan iti agnanayon a kinaragsak. Dawaten miken ka. Mapudinggam ti Diyos nga mami siga ti gubwayan ti biag mi, patgam dagiti panggep mi, bayat ti panangitultuloy mi, ti panagserbi mi ken ka, ken iti padami a tao. Di na kamkad ilunod iti nakababain a patay, ilisi na kami ti sulisog, dawati mi dito gapo ken Kristo nga Apo mi. Kumararag kayo, kakabsat ko, tapno, dagitoy daton tayo, makayayo, iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Iruknoy mi ken kaapo, dagitoy daton, apangipakita mi iti pamati, ken ayat mi ken ka. Awatem kadida asi ayat, tapno iti daytoy a sakramento ti Eucharistia, maragpat mi dagiti gameng anamnamaan mi, kas isuro tinasanto na pamati, gapo kan Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo, itagayo dagita puspusuyo. Agyaman tay iti Apo a Diyos tayo. Puno unay amay karikat trumbeng, anong mikat pakay salakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo kan diso, agyaman kami kan kaapo, na santuan nga Ama, manakabalin katagnanay na Diyos. Kastaunay iti panangay ayat mo iti lubong, nadanunam ngayon baon ti anak mo anang isalakan. Kinayat mo makipagbiag, amayasping kada kami malaksid iti panagbasol. Iti kastay ayatem ti saguday nga impay mo kada kami. Kasti panagayat mo kadagiti saguday nga daken Kristo. Kadagiti kinagasat anapukaw mi gapu iti kinasukir mi. Iti kinatudyo na maisubli dametla kada kami. Makidanggay kam kadagiti anghel.
agraragsak kami amang idaydayaw ken ka ket ikantami. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti amin aparswa, ti langit ken daga napnuda, iti pakay daydayawa. Husana iti kanatwa, magaydayaw ti umay, iti nagan ti Apo, Husana iti kangatwa. Puno unay Apo, abig ka akinasanto, sikat igubuayan ti amin akinasanto. Dawatan mi nga ipay mo ta Espiritum amang pasanto kadagiti daton. Tapno pagbalinam katipay mo ida kada kami, abagikan dara ni Apo mi ay Jesu Kristo. Isu di sakbay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtutuok, nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na kat kinanana, ala nyo kat mangan kay amin iti daytoy. Daytoy iti bagik, sumayawat to amay paay kada kayo. Kastama da kalpasan da di panang rabida, nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, sa nainted kadagiti disipulos na kat kinanana, ala nyo kat uminom kay amin iti daytoy. Daytoy iti kalis ti darat, darat ti baro ken agnanay na tulag. Iso may buyat to may pahay kada kayo ken iti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbason. Aramirin nyo daytoy a pangilaglagipyo kaniya. Ti misteryo ti pamati, tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami, ken iti daytoy, akalis uminom kami, iparangarang mi, di papatay mo, o Apo aging gaiti, yaay mo. Iti panangilagip mi, iti papatay kan panagungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, kan ti kalis, ti panakaisalakan. Agyaman kami, tamay kari kami, nga da, dito'y saklang mo, kat agserbi kami kan ka. Dawatan mi apo, tada ka mamakirano, iti bagikan dara ni Kristo. Pagkaykaisa nakamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi po mapo ti iglesia iti sangalubungan, para irayam tayat na Diyusan. Laglagi po ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi kanamin na papadi. Laglagi po amin na pimusayan awatam iday ti sidong mo pakitaan na ken ka. Ipay mo matakaasim kada kami. Maikari kami kumaamin iti biyag ngagnanayon. Kung makiranod kami kananggasatan na Birhen Maria ngayon ti Diyos, kanagasat nga usay nga esposo na, kadagiti nagasat nga apostol kan sa santo ang nakapudno ang nagserbikan ka, makikadkadwa kam tukadmat karakwada, ang mangitantanok kan mangidaydayaw ken ka, gapo kan Jesu Kristo anak mo. Gapo kan Kristo, si kakaysa kan Kristo, kan itisidong ni Kristo, iritimpuyog ti Espiritu Santo, iruknoy mi ken ka man nakabalin nga Ama, namin nadayaw ken gloria, itagnanayon nga awan tinggana. Kas baybay sa familia awagan tayo ti Diyos, kas sinsuro ni Apo Jesus, Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinagam mo, diti dagaakas sa dilangit. Itdam kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanam dagiti utang mi akas met pamakawan mi, ti utang dagiti mautang kada kami,
Di nakambaybayan nga manugot iti sulisog, salakan na kamket iti dakas. Isalakan na kami apo iti amin na pagdaksan, itdam masiayat tagapyam kada kami. Babaan ti tulong taasim mailisi kam kumay ti basol, ket may kanawa kami ti amin ariribok. Kabayatan nga rurayan mi tinamnamaan mi ak kinagasat, ti ay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Apo Isus kinanam kada kiti apostoles, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gapukaniyak ti tedko kada kayo. Sana digiti basol mitikitam no digiti pamati ti iglesyam. Kirikas mayan nur ti pagayatam ipaimo si aasi, ti kapyakan panagkaykaysa, si kang agbiag kanagari, tigdanan ngawan tinggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipayo ti kablao ti kapya iti maysa ken maysa. Kapya. Amen. Kordero ti Dios amang ikat karagiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Dios amang ikat karagiti basbasol ti lubong kasyan. Kakabsat ko at ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, amang ikat, karagiti basbasol ti lubong, nagasa ti anayaban, iti padayana. Apo jak may kari, nga may kakaniya, limay salas sa om mapaimbag tunto.
Kumararag tayo. Pinakirad na kami Apo babaan kadagiti sakramentom. Taginayunem kadi kada kami ti kinamaingal nga imparabor mo. Tapno kadagiti aramid mi maipakita ti pamati nga ikutan mi. Gapo ken Kristo nga Apo mi. Agtugaw tayo. Ti special collection magpaay iti misyon ni Santo Papa ket naibilin nga maaramid iti daytoy a Domingo. Aramiden tayo nga rod ket ipaay tayo daytoy ta pundo ni Santo Papa nga pangarayat kadagiti na dumaduma nga agkasapulan unay nga paset ti iglesia tayo. Dagiti tadaulo, dagiti agtutubo, da meeting da, kalpasan ti maikatlo nga misa. Ti Paseo San Jose, at maituloy manan, kat imbes nga sidawan, labsan na, suyo, labsan na, ta pagarupdan sa nga ni San Jose ti mangipan ti virus, iso nga, pagarupdan sa mga carrier ti virus, madida. Dagi dyan nga barangay. So mapanji Pinipin, dyan Pilar, tatangalawas, sumarsano tilasod, kan dagiti upat nga poblasyon. Kaya danto nga padagusan. Baka pagarup damot nga virus carrier. So dayta, apokasyan na kami. Naulaw tayon, nalugasa tayon. Idadawatan tayo, kat makipagladingit tayo, iti familia, dagiti sumaganad nga pimusay. Ni Nana Maria Vallejo sa nga gasot ti taon na idi November last year ay pimusayan. Ang naabot nga ag 101 into no November. Pimusay kat maitabon into no Huwebes, Miyerkules, 22, Miyerkules. Ni Jesus sa kabagbag tilasod, ni Apo Primitibo Orvina, Jay Baksayan, nagkapitan, nagsangsangguniang bayan. Idodawatan tayo na cremate ni Maria Antara Bautistati Villahermosa. Intabundan ni Villahermosa ni Domingo Nito Antolin. 50 lang ti taon na pimusay idi September 10 in Tabundang nga Dagos. Diyos taluan na nga ni Maria Aramilia, taga Poblasyon Norte, intabon damutan. Ni Diyos taluan na nga Adrian Velasco Jr. na cremate, hampay nga na itabon. Ni Jennifer Valencia, na itabon mo't nga Dagos di September 12. Ni Karkaraganda oray ni Gilbert Llamosa, Diyos taluwad na, taga Poblasyon Este. Di laang rabi ipimusay ni Loreto Anggala, taga Digay Baliw, 75. Titawan na, pinmusayan. Pailaan nga na ibagati punpun na. Gito'y kakapsat tayo, pinmusay, laglagi panta ida, paset damat ti simbaan tayo. Ti Apo adda kumakara kayo, ti pamindisyon, ti manakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Naidato ng ti misa, intayo, iti ayat, ken kapya, ti Apo. Agyaman tay ken agragsak tay iti amin na parabor na. Biag na ketinted
kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararo. Ngay maldit mo iti nakim ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek apan nagununoy. Ken nasayam apan nagladladingit ti kararuak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Propeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan apadaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami, tapno sika ti taraon ti kakawami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabaet kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo iti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypaysumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesyam, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nalangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi asumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablaak mi ti papatay mo o Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma manglingkod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Kasututuin ti parabor, agyam kami Apo iti binim. Misyon, natukit mo iti puso, ti babagim isagot mi, naput no ken tutugil kami, at tuy kamasagdan kami, o Apo. Kami tinatuma adiso, itanon mi ti saom ken panagservi. Ni Maria, ni madadagdag nagsapni, agsaknap tigil ayag ti misyon. Lima kasut kawen ti parabor, agyam kami Apo iti binim. Misyon, itukit mo iti puso,
sagot ni Napot magkemo tuloy kami At tuloy kang sa simbahan kami O ako Amin ang sagot Pero kumikipit ni Klubo Inalintek Kinasanto ken kalinaay Pagkibay po na siya'y ang matitinuto Palagayat ni Tipanatao